Neges yma heddiw i'r myfyrwyr ydy just mwynhewch bob eiliad achos mae'n diwrnod mawr i rieni a'r myfyrwyr ac mae awrgylch yn ffab a mae Caerdydd wedi rhoi siawns iddyn nhw i ddangos be gallen nhw wneud yn y dyfodol. Mae fe'n ddiddorol trial dod lan gyda atebion i cwestiwn mawr fel hyn, achos mae pawb dal yn gwneud camgymeriadau trwy'r amser, fi dal yn gwneud camgymeriadau nawr. Ond fi'n credu be bydden ni wedi hoffi gwybod pan o'n i'n 11 yn Graddio i gymharu beth fi'n gwybod nawr yw ddim i becso gormod amdano yr end goal, y diwedd y daith, ond yn hytrach canolbwyntio ar y cam nesaf a trial mwynhau y foment, achos mae bywyd yn mynd yn gyflym a ni yn ymal iawn yn gallu anghofio i fwynhau bywyd wrth i ddim mynd yn ei flaen achos bod ni'n becso am y diwedd. Wel, os ni'n mwynhau y daith a canolbwyntio ar y cam nesaf, bydd y diwedd yn edrych ar ôl ei hunan a bydd popeth yn iawn. So, yn sicr byddwn ni moyn gwybod hwnna. Ac yn ail hefyd, i trial ddim cymharu ein gilydd gormod. Mae'n anodd yn yr oes o'r cyfryngau cymdeithasol, dy fe. Fi'n eog o hwn trwy'r amser, edrych ar beth mae pobl yn gwneud ar Instagram. Ond diwedd y dydd, ni gyd yn rhedeg ras yn hunain. Felly trial mwynhau dy ras di, anghofio amdano pawb arall. A fi'n credu, os o'n i'n gwybod y ddoi peth yna pan o'n i'n ifancach, byddwn ni'n hapusach erbyn hyn.